käima läheb nüüd meeste klassi esimene sõit. Slideri peal Frontside 180 peale. Siis tuli uuesti katuse peale. Ja ilus kõrge backside 180 kraaliga. Ja lõppu. Ja ilus kõrge frontside 540. Järjekordne kõrge front flip. Ja back roll to revert. Slideri peale. Aplaus Martinile esimese sõidu eest. Ja rikka võistlus sõit algas nüüd. Back roll to revert. Kandib taga kolmelle, et uuesti üks SP-t teha. Pitsi peal 360. Reini peaaegu Hoochie Glide. Ja see oli Scarecrow ja front roll lõppu. Tere on veits viltu, aga Rikko läheb selle peale, et teha sealt ka üks Scarecrow. Ja Crypt. Seal oli slideri peale, slideri peale. 60 slideri. Ja jõuab teha üle Reili to Blindi ka. Nii et aplaus Rikole! Skätub tagumise osale, kus teeb back roll to back roll. Tavane. Pitsi peal. Oli. Reili to Blind. Nii. Ja Scarecrow. Peab parem jala kees, ehk switch, grip. Peab. Ei saa midagi teha, sticker oli vittu. Ja back roll tuli verk. Switchis. Nii et aplaus on selle. Järgmisena Daniel Matsukevic. Slaidalist. Aga SP-t jõuab seal ühe front rolli teha keskel. Ja SP-t 1.8 Vulkan Digi pealt. 540 kraadi ja tõusseid. 540 jäi ka püsti. SP-tiga ja SP-t 1.8. Blind charge, et back üle. Slider peal 5-4. Ja SP-t to blind. Jõp. Väga hea taan. Ja okei, ma läks Martini teine sõit. Alustuseks Reili. Frontside 540. See oli siis Frontside 540. Ja Blind Charge lõpus ehk kickerisse. Ja see oli Scarecrow. Ja hüppas üle kickeri valet poolt. Ja tuli kõrge ja lõppu ilus grip grabiga. Ja Rikko, veer trikkina, veer reili. Tõussaidi, et teha saad Scarecrow. Ja tegemisele SP-t to blind. Yeah! Võimalt armu aeg.
kaabli sõidu Eesti kõvemedalimees Espen Iluskõrge. Aplaus Rikale! Ja Madis läheb. Tõsiselt. See oli switch grip, kuid tross on küll lõpp ei jõudnud. Ja front roll taguses nurgas. Oli küll väga urgi välja. 1-8. Ready to fly. Kickerist ja väikene Reili poiss switchis kohe. Ja Madis on vist viimane. Ditchi peal, ditchi peal. Backside 360. Back roll to Rigardi. Nii et oli seal aplausi seal sõidus. Vee peal teeb seal kohe Air Riley. Ja taga saab teha Vulkan. Espen. Ja 540 tõusseid. 542. Ja front roll 1-8. Me tänase võistluse wallride 1-8 välja. Sõit. Ready to fly. Ja vähe võimaldades. Ei võimalda midagi. Ja Danieli saab selle, ta võib saada võistluse disklapi. Ja nii kui sa siin pritsid.